hein. Me zisteman, sa mo pe dir ou, intimidasion, et cetera, ou trouv enn temwin, Misie Govinden Kistnen, ki mazistra inn warn li, ler dezene, li pa gagn drwa sorti depi dan sa lakour la, andan laba, parski so temwagnaz pa ankor fini, li ankor seki nou apel sou serman. Li sort depi laba, li mars tousala, li vinn divan tout lapres. Ou bizin trouve ki mo'nn dir li, hein? Mo'nn dir li ki li pa gagn drwa, li pe fer enn contempt of court. Li vinn la, e la ou gagn enn konseye Premie Minis dan PMO, Misie Apadou, ki prezan, li dir ou li pe koze ek Siddhartha Walder, so avoka, me nou tou nou trouve isi. Nou tou nou trouve kot Misie Apadou ti ete, kot Misie Govinden Kistnen ti ete. Me kifer? Kifer frer viktim pe bizin koz ar konseye Premie Minis, kan mazistra inn dir li kouma res andan, pa gagn drwa sorti, li sou serman, e kan interogatwar kontigne apre tanto, apre dezene? Alor, mo'nn fer enn statement dan lakour dan sa direksion la. Me mo krwar nou tou pe trouve ki pe arive, ena bann lezor. Apre, enn zafer mo pou dir, ok, sa, mo pa long, me enn sel zafer mo pou dir. Ena dimoun fer kominike lor lapres, ou'nn trouve? Ena dimoun ki inplike dan sa ka la, non inn site devan lakour. Kan ou inplike dan enn case murder, ki ou fer, ou al fer kominike lor zournal ou? Ouswa ou al dan stasion lapolis pli pre, ou al donn enn statement? Alor, ena dimoun pa pe donn statement dan case murder, inn fini ariv 10 semenn. Selman pe fer long, long kominike, pe met lor zournal. Sa nimero 1. Ki nou tou pe remarke ki pe deroule isi. Nimero 2, enn minis an fonksion, nou'nn demann so demision. Ziska ler, li pa ankor dir enn mo an term kot li ti ete sa bann zour, ti ena sa bann mesaz la, kifer inn avoy sa bann mesaz la, kifer li'nn donn telefonn sa dimoun ki'nn mor la dan lopital, e tou sa bann rankont ki finn dir sou serman isi ki finn ena lie kot inplik li zis kare kare, kifer li pa vinn explik tou. Zis so Premie Minis pe dir ou li inosan. Be, mo panse si so Premie Minis pe dir li inosan, li ena bann findings. Be, li ena enn duty pou ki sa bann findings la vinn devan sa lanket zidisier la isi. Be, petet ki li bizin vinn prezant sa bann findings la, li aster. Me sa minis la pa kapav res an fonksion dan ninport ki demokrasi ki se respekte. Pa pran Morisien pou boufon, pa pran nou konstitision pou boufon, pa pran nou pei, koumadir, enn pei, koumadir, mo pa kone kot sorti, e pa fer dimoun krwar ki, koumadir, ki arive, zot kontrol tou, zot akapar tou, gagn linstitision pouvwar dan lame. Bann temwin la, ou kone, li grav, se enn ofans de perjury, si ou koz manti devan lakour sou serman, e la nou pe trouve ki kantite manti pe koze, parski ena telman zafer ki mo krwar nou fini prouve ki zot pe koz manti. Me kifer zot pe koz manti? Dan lintere kisannla zot pe koz manti, e kisannla pe al rod aste temwin? E sa si pou sorti la. E sa bann dimoun la bizin fer bien, bien atansion, parski ni Rama, ni mwa pa pou kile. Plis, ena Ruben, Sezad, Sanjeev, tou bann lezot dimoun, tou pou donn koudme ladan. Savedir pa rod krwar ki kapav fer kasiet. Mo kone so bann exper lor aste. Hein, mo ti dir sa. Ena dimoun vinn exper lor aste dan Moris, pou aste tou. Se aste Rama Valayden, se aste Roshi Bhadain, se aste Ruben Mooroongapillay, tou bann lezot dimoun, nou al get enn kou. Me sa zafer intimid bann konfrer la bizin arete. E bien, tre probab nou pou ekrir Bar Council osi lor la. Ou finn koz osi lor laprezans konseye Premie Minis, Vinod Appadoo, ki ti ankour so